Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. English to Rohingya language ore dase translate goijjé de verb, noun, adjective, adverb. Tóile onorá saibar oktú dase channel subscribe gorí diba, bell icon dase all gorí dile onorár hañsé dase video foóñsibo. Ar uggúa uggúa like goitté dase no foráiba. Hár ekzone dase uggúa like goillé dase gom lage dé. Tóile cúru gorí uggúa uggúa. 55 mazé saiyúm de deny, inkar, no manon. Tóile 56 mazé saiyúm de delay, adverb, translate mazé deri gorón. 57 mazé saiyúm de territory, noun, translate mazé arekzonor zaga. 58 mazé saiyúm de confess, noun, translate mazé kobul gorón. 59 mazé saiyúm de surpass, verb, translate mazé barai zon, age. 60 mazé saiyúm de defame, verb, translate mazé bonnai gorón. 61 mazé saiyúm de apologize, verb, translate mazé maf magon. 62 mazé saiyúm de refuse, verb, translate mazé inkar gorón, gorí félaiye. 63 mazé saiyúm de pass, verb, translate mazé muúntu théli don. 64 mazé saiyúm de blockade, verb, translate mazé bon gorón, don. 55 mazé de occupy, verb, translate mazé kobza gorón. 66 mazé saiyúm de preserve, verb, translate mazé sóoli rakón. 67 mazé saiyúm de criticize, verb, translate mazé hosúri tuwon. 68 mazé saiyúm de critical, adjective, translate mazé sokto hotora. 69 mazé saiyúm de terrible, adjective, translate mazé sokto hotora. 70 mazé saiyúm de horrible, adjective, translate mazé hotora, dhor laiggé de fán. 71 mazé saiyúm de horrendous, adjective, translate mazé hotora, dhor laiggé de héinla. 72 mazé saiyúm de deprive, translate mazé hók tuwon. 73 mazé saiyúm de brandious, adjective, translate mazé bor on. 74 mazé saiyúm de deport, verb, translate mazé decóttun marum gorón. 75 mazé saiyúm de disenfranchise, verb, translate mazé búthottun marum gorón. 76 mazé force, bolazuri gorón, verb, translate mazé.